nimba je Angela ivyo bifitiriza nturabikoresha ivyo bifitiriza ndavyo nkora hashaka ko hari ababikoresha bro barandoga hari ibitambo byinshi twavuga ko twatanze wagwan ma people mwiri buci mwaramutse nizere neza ko mumeze neza iyo mumeze neza natumeze neza yisho boy MC Gondo Sirwaina aka the one all alongside but mix easy ariko reka mazina gushimire cyane mubayi wa mbere kubona biganiro bica kuri Anashia ikino kiganiro cyitwa Top Talent Show muzo murakurikirana chaque vendredi kira kumisi yose ya gatanu ariko reka maze shimire cyane aba big boss basanzwe badufata mu mugongo cyane agetse watandukanye tuba turi kumwe na Willy Bartender Ball yakabari kameze neza ubosokero bumeze neza eri mu gisagara ca Bujumbura neza mu Kabondo ariko tuba turi kumwe na DH Telecom imwe muri company society imeze neza ikora ama impression y'imipira gyatanzukanye amalogo y'ama brand gyatanzukanye yaba mawotokora eka n'amakarne n'amabaje n'amakalendrier ariko reka nigira mu mwandiko no munsi turi kumwe n'umwanditsi w'amareresi menshi kuva muri Media TV ariko ara trendinga mu cinema nyinshi zigesanzwe mu gihugu cyacu Burundi yitwa Elisa Kwizera aka Mr. Kan. Brother umeze gute bro? meze fresh. Abakuru yawe man. Mbona meza. Meze bon sinzi na. Alhamdulillah ndashima Yesu Kristo bro. Okay. Ikumwe na ANGELY. ANGELY ndamukiriza abakunzi ba Anashia bari bagukeneye cyane bakunumye cyane bro. Reka mvuge ngo Ego. Mwiriwe? Ego. Cyangwa mwaramutse? Bivanye mu wese yo baherereye. Ego. Ndabubaha cyane. Ego. Ego. Desanzwe mu kiganiro Top Talent Show twakiye umwanditsi w'amareresi menshi yitwa Harimana Samuel aka Mr. Sammy Mr. Pompompo afisama aka Merci Mr. Sammy ariko yadutanguriye neza aho mubona neza yuko naka gripe katamworoheje muri no misi ariko Sammy umeze gute? Ya meze neza cyane so ndakomeye meze fresh ego ya hari habo watanguriye muri cinema ariko gushika ino saha ANGELY bamurenze ariko yabatanguriye muri industry siko ariko hari bamwe twagiye tuyaga bigitandukanye bakatubarenza yuko muri cinema aho bahariho ibintazi cyo nkabo bakoresha ibifitirizi iyo bigeze kuri iyo level ANGELY vyakira gute mbega muri cinema aho bahari ibyo bifitirizi nkuko babivuga bagiye batandukanye umuntu aragutse ego kandi umuntu niwe yimenya ego nimba je ANGELY ivyo bifitirizi nturabikoresha ivyo bifitirizi ndavyo nkora hashaka ko hari ababikoresha navyo birabaho ego rero jewe ivyo kuruhande rwanje ivyo navyo nokoresha ego kuko ico nzi ico nubwo bikoresha ivyo bintu impera n'imperuko ego uzorangiza nabi ego uyu munsi kugira tugere ngaha ego hari ibitambo byinshi twavuga ko twatanze twaratanze ibintu byinshi ego byinshi cyane pe ego bareke kurogana mani bararogana mani bararoga ukamurungikira umuntu link akakubaza ati nta filme shasha urumva iyo umuntu uhamurungikiye link in box yawe akakubaza ati nta filme shasha urasohora ego kandi waje kwimurungikira bisigara yuko atayanzira timaje uramurungikiye ati tora ngiyo filme yanje shasha uramurungikira akakubaza ati none nta filme shasha urasohora ego kandi waje kuyimuha mwahura n'umuntu mu quartier ngo mbe warabihevye kubikina ukamubwira ati none YouTube yanje nayizi ngo ngo uracakorera kuri ya yindi nyene ugakubitwa n'ubunebwe bro ukajyama ugakubitwa n'ubunebwe fresh hagera muri shooting umuyaga nkubu kabura kwibarabara ryawe mani hari abarogwa amaguru hari abarogwa amapompompo akavyimba akamara amezi n'amezi yagiye kwivuza mani hari abantu mani bagukorera ko mugabo abo bantu nabo bagukorereka ni babandi bawo bo hafi ego bama bashaka kumera nka wowe canke ngo bakudugeko ego uri kurumva ariho nabandi rero gisata cha filme frame cyari kijoshe kera man mbo kubisanzwe jewe abantu bari muri Yesu reka ndavyitegura ego abantu bakijijwe ego akenshi jewe nemera ugukizwa kwabo iyo tumaze guhura mu bikorwa umaze kubibona live kumubona live ego ubundi tukiri kure na kure sinza kwemera ujya muntu bambwira ngo arakijijwe ngo cindavyemera wow no uyo muntu bangimufitiye amakenga biravugwa neza yuko muri cinema musanzwe mukoresha ibifitiriza hari gihe usanga amahera mu ronko usanga muyazitwara muri bintazi
mukuru k'Imana urabona jewe n'umubiri wanje sina cyanjo gusa abantu bararoga kwe latsko byo bigeze abantu bararoga bigeze ko umunsi umwe tuzogira ikiganiro ndakubwira ingene bandoze bro barandoga ari umukobwa ashimire umukinyi wanje kwera Imana imuhezagire cyane yagutwaye ku muganga oya gusa ico gihe izo periode ziba niwe namwerese araza aramfasha aramamagarira abasenzi baransengera ego bro je namaze indwi zibiri njya muri toilette nkituma amaraso 2 weeks amaraso rumva amaraso bro je narafatikana mu ngomba kwandika filme nkaca nisinzirako je harageze aho kuri YouTube yanje kugira isubira inyuma narageze aho usanga gukwezi ugasanga postinze zibiri kandi mu misi heze nta muntu numwe ngamuburu je nasohora filme zishya kuri 3 canke 4 mu ndwi mugabo ubugendo urabe ni imwe mu ndwi bro je nafatikana mu ngomba kwandika nkaca numvitiro niko stare nkaca njyama ego kugezaho hari umukobwa niwe yagumaza kumbwira ati sohora film kugezaho film iri muri YouTube studio muri private ego nkayimarana 1 week binanira gusa kugira ati urumva kaje ko ugire public gusije ko gusa urumva indwi yose film yaheze kugezaho uyo mukobwa akazaraza muhira agira gutya ambwira ati meza telefone yawe akayishira akazara tukanana n'umukameramani zana episode wenye nakazara yishira kugeza abantu bamunyagiriza ko ari umugore wanje uramaze kumva ubunebwe ahantu uzi kuri note bro kuko je posting kenshi ndaronka amafaranga ego mugabo umuntu akagira ubunebwe bwo gupostinga ibikorwa bihari ego mwakubita amezi 3 ntagiye muri tournage ego bro harageze igihe aho mvuga ati oya tugiye tujya turagendana timu yose abantu barayibonye tujya muri umuronge ku mashuha turoga jama imikoshi iravaye ego bro abantu bakuru bro ari n'umuntu n'umukinyi wa filime adashobora kwicarana oya akubwira ati ni uyu naenda kukupembera ivyo bintu rero biri tayari gusa ego ni vya bindi nyene none bro Miss Burundi bamuhemba 25 million ego n'imiduga nibarogana none twebwe akaye million ego akaye million ko muri festival ego mwamwifuza impression nziza kandi zihuta DH Telecom ni nyishu kuri bose byose mubifashijwemo n'abakozi bayo bafise ubumenyi dufise ubuhinga bugezweho mu gukora impression grand format branding panneau publicitaire banderole sticker contravision backlight banner roll-up teardrop impression numérique y'ibitabo flyers badge carte de vœux carte de visite carte d'invitation kwandika ku mipira n'ibindi bikoresho byankenerwa bifasha mu kumenyekanisha ibyo mukora canke mu gutanga ubuganuke mwodusanga kuri Central Building aho batazira kwa Kabwa bureau 301 mukeneye ico muwaza mwohamagara kuri 79 461 059 canke kuri 22 281 281 DH Telecom, you dream it, we print it. Murumva neza yuko abakunzi ba Anashe nta munsi numwe mwigera mu dutahasi twamatuma na feedback nziza cyane mu bagi batsanzukanye nitwa MC Gundosi alongside Bats Mix Easy ariko tunashimira cyane basanzwe badufata mu mugongo ishira hamwe DH Telecom isanzwe dufata mu mugongo basanzwe bakora ama impression y'imipira amakalendrier n'amakarne agiye atsanzukanye tunashimira cyane n'akabari kameze neza Big Boss Willy Backtender Ball X gasukiri mu gisagara ca Bujumbura neza na neza mu Kabondo Avenue Ganza numero 2 hasta la vista ja bless ciao ciao